Mubunge wa ekuru kauntine ya Meru, Karambu Kailemia, ni augite gutiwe gatigati ka ngavana Kawira na DG Mutuma M'Ethingia ubati kwithirwa ari obisine mwanka ndiria igamba rikagitwa ni koti. Ni acokete aromba kweberwa kwa uthuku na unthu buria bukujirwa bunene mitandaone gatigati ka agwati mbaru na aregani ba Kawira Mwangaza. Ni arombete kanisa na kinya akuru ba Njuri Ncheke gutwaria gucokaniria kaunti ya Meru. Anthony Kathenya naraniritie na mubunge uju na atutumira riboti iji. Mathaa kathumba nyuma ya maandamano kwithirwa makionekana kaunti ya Meru, maandamano makomeneria gavana wa kaunti ino Kawira Mwangaza na kwinyiria aumba kwithirwa akieba obisini, mutongeria wa ekuru kaunti ya Meru, Karambu Kailemia, ni aumiritie na kuria Meru kwiga ukiri kagita karia igamba ria kwebwa kwa gavana Mwangaza obisini rikwirigirwa kwambiria kotini. Karambu akiuga kwa makui ni kwithiritwe kwina mpatho nene na ja irumi, indi ni auritie Ameru kwiga ukiri na gutiga irumi na gwetera mpumi ja igamba riri kuuma gikoti. Thaa ii, uria gukari gutikari bwega, na inkwigua ndina kieba mono, mono, mono uria ndironere newsine igoro, ati nandi tukwambiria kuthithia maandamano, muntu ete kana arege gwita. Na inya kethira itukwirana, twirane na bwega ti marumi. Nontu imbonete inya social media, all I'm seeing i marumi, marumi, na ntiji itumi. Muntu no express idea ewe na njira injega atikurumana. So, nandi atwe metho, indi tukaa violent. Inya bau be streetine, uti need nontu igamba rigatua, a igamba riambe rituwe, twona tutathithirua bwega, riu tucoke street. Indi ntigwitikia mantu ja kuthukia biashara cia antu nabo. Everybody has a right nya gu picket na ku demonstrate. Indi riu urathukia biashara ya muntu, that means ukuthukia nandi inya we right ciawe cia gwita biashara na environment injega. Mutongeria uju wa ekuru wa kaunti ya Meru akiuria gavana Mwangaza na munini wae Mutuma M'Ethingia kwebania na utongoria bwa kaunti ino mpaka ugambi bwa utongoria bwa kaunti ino bwithirwe bukinenkanirwa ni koti nene. Uria ndingigua uni nti lawyer na nti judge. Riria kwina igamba antu bonthe aba withdrawaga, bagetera uamuzi. Kwou nandi uni ndingiuga, au bakuuga Mutuma atonye, nkauga ari netere, na inya ngavana Kawira nwe akare au etere. Riu uamuzi bwathithua, riu no, I mean, antu bageta na aria babwiri gwita. Kailemia mono gwaruga buta bungi ba kaunti ya Meru ni bajukitie itagaria ria kwibania nkucanio ino ja kwibwa kwa gavana Mwangaza obisini mpaka riria koti ikanenkanira ugambi bwayo, ona gugatuika ti igamba riri rikerekera mpaka koti nene ya Supreme Court. Members of Parliament, ugwa tukire, inya tio twetere mantu jete a mbere uria jabwiri. Tutikeerwa ituku interfere, na nkwenda kuuga narua, Members of Parliament, National Assembly, bati interferete na process ii. Itwerwe tukire, na twauga tukire. National Assembly ite ngugi yayo, na inya Senate ite ngugi yayo. Nao kagita ka mutongoria jwa ekuru kaunti-ini ya Meru, niongerete kuuga kwina ubataru bwa ikundi ta Njuri Ncheke, amwe na kanitha kwiumiria na kuromba ngwataniro na walaniria kenda gwitithia na mbere utongoria bwa kaunti-ini ya Meru. Na ikio nkuuga itukare nthi turi Ameru. We are not short of advisors. Kwina gikundi gitwire gikaritue na kina itio mono gitawa Njuri Ncheke. Gikundi kirio gia akuru kiutumba gukaraniria rombo batwira, batwakirira. Twomba kwaga kweri representation ya kanisa kau konthe, ukara nthi, twaraniria, twira, tucokia the glory iria itwire Meru. Menya nandi mantu Meru twikara ja utiu tukumenya, twakira twinthe, kanisa gakira, Njuri Ncheke ikira, leaders twakira, nontu itwerwa ituku interfere. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathi.